Kardom, non Hills News Karbi Anglong studio along pen neli Moromi Phangchopi tangte non birta angton pen arjupon iktha. Kedamtang 2003 aningkan Karbi lapen Dimasa aron ahut adai kave Langmili arat apran kedam nang atum aphan aron ateng pen non puta pute la bang akai isi aning dukpo, lapen hala kechevoi atum abang ta, latum abang ta aning dukpo. Ladak kedo apiso aso atum, family atum, ladak along dera abang ke hala keche atum ta ning samsedetji. Lasi kadokave aphan, CM lapen council asor kadokave atum laso aputhak chingvai pame si me. La martyr atangka nangle tangka konatsi kele ma kelele ma, lapen laso aputhak isi kerar aphan isi abang ke paklardak nangji. Lapen chingvai pame abangsi la Langmili asor aphan pinai pu abang isi along tame, nohok tame, isi decision ensi laso tangka kapapiserakji aphan abang ko chingvai thunai pusi neli ahin pen. Itum changse. Itum aphan kerap nangtipetik. Itum changse. KAAC pen itum aphan nanglangletik. Itum changse. KAAC pen itum aphan nanglangletik. Itum changse. Labangso adharna kepapon nangkok athe alam abang ke lahelo, kedamtang ningkan sur aningkan khei pen khei angbong kacharbo Karbi pen Dimasa aron ahut Langmili pen kesungdun, Langmili pen kechidun atum aphan pini arni an sitame KAAC pen thangnat akerap pipe, labangso alam ajoine si pini nelitum labangso adharna papon nangkok. Kedamtang 2005 aningkan October 8 arni Karbi pen Dimasa angbong ladak ron nangdolo, ron nangkedo along Langmili kadokave rong 17 arat sose, rong 17 angbong pen rong 18, rong 18 angbong aphan abang ke hemrit me nangkailo, lapen hemrit me kekai chot kali, bang 16 atum aphan apran armut tekanglo, chenek holo tekanglo. Ari akeng ingnang peme peme si nopak pen achethok thap, hele aguli pen ap tekanglo. Lapusonsi tengne un-epin labangso keduk kesung nelitum chetong nanglo. Lasi pini nelitum labangso dharna kepadopon abang ke lahelo. Assam State pen, Assam State Government pen la kechi kejangdun atum aphan, martyrs atum aphan kerap nangkepale, labangso tangka pini arni an sitame Langmili asor aphan kerap pini pangbedet aksi. Pini labangso adharna pen ajok rat atum mate phrangke atum aso parlo pon nangkok. Kedamtang 2018-19, halabangso financial year along kechi atum aphan ladak kuti 10 atangka nangkepale do. Labangso kuti 10 angbong pen Langmili arat atum aphan pini arni an tame kerap pipon pelang. Sudame lapusonsi Churchill along kachephodun atum aphan abang ke piponlo, lake news along bethe ta klanglo lapen rat atum sitame chinidunlo. Bonta Langmili asor atum aphan ke pini arni an sitame kerap pipon pelang. Kipiponpedet aputhak ladak Council along Joint Secretary Michael Timung alangli kaningje do, Langmili arat Dimasa arideng pen, Dimasa okchungpran atum along pen kechidun kejangdun atum aphan abang ke martyrs pu hokpon un-e pu alamsi alangli kaningje dam do. Alangli ahin pen labangso kehokpon un-edet alamthe lake nelitum ahin pen pinremji, lake alangli jongjung pen aning kechepalangno, alangli methang ideology, alangli methang monopoly, halabangso aron pensi alangli Langmili asor atum aphan lake martyrs pu hokpon un-e pu alam ke alangli pen kaningje pon do. Lalo nelitum kipudam abang ke lalo. Jongsi Langmili arat atum aphan jongsi ladak martyrs pu a-category hokpon un-e pulo tangte, kopi apotlo Churchill arat atum aphan lake martyrs pu ladak kehokpon pen compensation kipipon ke. Lahelo nelitum ahin pen isi karjupon kangtung alam abang ke lalo. Lasi alanglitum ladak keplak kepling avepin pen labangso akerap pipon nangji pusi jasemet nelitum pini labangso adharna along nelitum kemangpon alamthe abang ke lahenlo. Nelitum labangso officially nelitum labangso file nelitum methangsi chepursue dunlo labangso a-file aputhak. Lasi aphoitin sitame labangso martyrs a-definition Langmili arat atum aphan alangli thansi labangso a-rights kapavedetji aphan, labangso a-rights, labangso a-definition alangli abang aning hangtik pen kelar ponji aphansi bor-ilo. Lapen kadokave arat atum aphan tame, idukdet arat atum aphan, kethekthe arat atum aphan tame lapusonsi pamanghulo, alangli martyrs pu a-definition karju pen. Lasi alangli inut high educated amonit, alangli ACS pass tahai, alangli IAS pass tahai. Tame idukdet arat atum aphan, lake chikijangdun vek arat atum aphan, idipit adi aphan kabor-i pen, alangli la martyrs pu a-meaning abang kelar ponji aphan kabor-i abang ke, sodak pen chinrem. Atheke ilitum chini ponje, khei pen khei angbong ron kedo ahut, kithi atum aphan ke alangli ahin pen, alangli ideology pen kopilo te lake irko. Lalo, Michael Timung labangso alam, alangli arat atum aphan thakthek kosonte, ilitum ahin pen choro party. Ron ahut kithidun vek atum aphan jongsi martyrs pu a-category along hok ponpe pulo tangte, komat aphansi hok ponlang, lahelo alam abang ke. Lalo labangso alam pen jongsi ilitum sodak pen Michael Timung aphan ilitum pinrem ponlo. Atheke Langmili along helo ron kedo cheng. Langmili along abang ke ladak nelitum tarik 8 si labangso aghotona chopholo. Lapen adunthu ni 9 aphi ansi church impresek along abang ke labangso aghotona planglo. Lapen kachopho vek ta ladak Langmili along helo. Lapen Langmili along ke lapusonsi apran amui kedam chot lapu kalilo. Phiphu arni pen haladak kedo kethak ongdung atum reserve alongle chot pusitame hidi longle kechepangcho atum ta dopiklo. Lapen hem humporti, lapen kaprek kaprek biri bithung pen danglok longle phelang do-an sitame kechepangcho atum dopiklo. Lahai alongle phelang an sitame pini arni nelitum asapnat nelitum chelongledetlo. Lahai humporti do-an, lahai hem rit khidap do-an sitame nelitum che-o tekang nanglaplo. Lapen bang hem rit me nangkailaplo. Lasi labangso alam Michael Timung lapen ako non aphi abang ke Michael Timung chot kalilo, CEM aphan sitame alangli labangso definition, alangli kaprek kaprek amethang ideology pen thansi CEM aphan sitame aning kapakek lapen aning kapasiksak dolo. Nelitum kedam ahut sitame CEM tame nelitum aphan asapso ning kasiksak mate alangli asapso aning chepithi asonsi nelitum aphan asapso a-respond do. Lasi lapuson abang ke klemkledet nangji apotlo. Lapen CEM sitame aphan nelitum ke kether lapu kali, nelitum abang ke kachiningri pini arni an sitame nelitum ke Langmili arat pen ke jakong kedo atum aphan, KAAC CEM atum aphan, MP atum aphan nelitum kether ponji ajakong ave. Sitame nelitum ke ahokpet kesung apotsi nelitum aphan nangrap vek nangji lapen lang pon vek nangji pu alam pensi pini arni an sitame nelitum abang ke chiningri pon bomlang. Jirikindeng pen escape adak PMGSY atovar kasemari penta tharle undet abang ke manghumeme. Poriborton Kachari Sorkar pen kachingthur asai amo keklem pon Jirikindeng pen escape PMGSY atovar kasemar kasa-oi contractor Babulnath aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapu langding poma. PMGSY atovar kaselamtang anta tang pamemelang. Bonta ketangtang adim anta chiklo jonthom ta avelang. Chetharlap abang ke contractor ke-ongdung ale aphan chemathalok ajok tahai lapen bangso atovar kasemar bom ahut sitame rong thom phli arong arat atum sitame pudunlo bonta pudundet pen tovar keparthat pon ke ave pusi nangpachinidun. Lapen pini nangpachinidun ateng ke nelitum labangso PMGSY atovar longdunlo pu pen nelitum rong chejeng lapen bonai rong thom aso phli atovar arong bonai arat tangdet pen sitame ning arong prolo. Chiklo an bang duk. Athe aphrang bangso atovar semar mi ako ke Jirikindeng an hithi borwa kedun ahut arve jangpik pulote gari kepon un ke aphi alamlo, keng pen kedun anta chetorok lasi. Lason PMGSY atovar ke aningkanvang amat kelongle lasi nangsemarpi pame asonte aning arongji lapen Amreng local MAC Rina Terangpi sitame contractor aphan puthura puthot sai nangkeklem thu asonte nelitum arong, rong chejeng arong lapen rong thom phli arat atum sitame non kevangjilang MAC election ahut sitame non kedobom BJP sorkar alongsi cherap chetodunpo pusi nangpachinidun. Pinpur me PMGSY lake Government of India pensi rongso rongbot atovar pathe muchotsi tovar kethe along pachetokdun thu thaiji aphan keklem pon bomlo. Bangso keklem along anta kemesen nangji aphan pura India sorkar atum National Quality Monitoring lapen State Quality Monitoring atumsi tovar keheme kaheno lang chari bomlo. Bonta Manghumeme alam abangke Jirikindeng pen escape adak PMGSY atovar ketang pen chiklo jonthom si dolang. Bangso atovar chetharlap abangke State Quality Monitoring atum kosontong kelang lonne manghumeme. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along PWD arpu ke-ot abang lang charidun asonte mesenji pusi haladak arat atum pen nangchiningridun. Dongkamukam pen Robinson Rongpi, Killers News, Karbi Anglong. Lapu dinghak lo ya atovar ta. Anke dak itum dak local MAC akehaipi Rithunath Terangpi alangli ta laso Babulnath aphan non prapjin pen laso atovar nang repairing thuji aphansi itum alangliphan chiningrilo. Alangli laso Babulnath aphan pu pen la nangso atovar nangbonai thu pulote nelitum non kevangji election, MAC election sitame alangli alongsi cherap chetodun kari-ji. Jirikindeng pen konatlo bangso atovar bonai ho, Jirikindeng pen konat anlo? Laso atovar ke Jirikindeng pen Skap an. Anke non ladak abangke kilometer 5 alomsi dolang ho, anke lapu anke Skap an kilometer 4 an mati. Anke labangso atovar abangke pu bonai dam ahut la dumper atum vanglo. Kot tin tin dak det lo along tin ta vang-etlo. Nanglitum labangso atovar heno dak pu thak tame la kabonai ahut tame nanglitum pudunlo ma? Netum pu-olo hala, kopilo hala thikkedar pune pine laphan ta aphong aphong lo pudunlo. Mane lason ke chokchelang metal thok nang na. La non e rubbish chot lang. Anke metal thok het te laso atovar chinghang-etji pu aphoi aphoi ta itum pudun tiklo. Te la hala nanglitum pu pen hala kopilo anta latum lamthe nangthak antu? Latum abangke, oh, langpon bompo pu. Iya lo nangthak abang he. Non ephar nangbonai la, elo bang pu. Anke ephar nangbonai ne lo menti la ha. Lalo. Non la nang black topping nangbonai lo, nang chot lo, nangbonai ne lo. Lasi non nanglitum abangke ako non as nang chala khai no dim ana nang chup nangbonai tu puru yang lang pu ya lo bo nanglitum abang. Si mathalo, netum la MAC Rithunath Terangpi alanglitum ke kachingkil hai kelangdun nangpo. Tum lo mati. La alangtum ahok lo rong rup anta scheme, pine scheme nangpilo ya lo alangtum la meeting along tin pusitame, pilo ha latum pulo mane rongso rongbot anta netum non ke scheme pilappo pusita nangpilo he. Ta non alanglitum la contract atum abang ali pu aphansi klem rong ason mandetlo alanglitum chelang nangpo labangke. Samuel Sangma lapen Tulsi Sangma kechi alam ke pen kangsai long nangji pusi Nokpakhat along kachisong. Jakhong niphai kethom arni kangsam porphai pho malom Nokpakhat along Samuel Sangma lapen Tulsi Sangma kechi alam ke Garo atum kachisong ase. Alanglitum kepadoji aphan. Alanglitum kachisong nangkok lake Tulsi Sangma kechi ke doctor atum kelang kechokche mate wrong treatment ajoksi Haryana Alpha Healthcare along apran dam উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ অসম ৰাজ্যৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ যিহেতু নেকি হাৰিয়ানাত কৰ্মস্থত গৈছিলে আমাৰ ৰুচি চাংমা আৰু চামুৱেল চাংমা, তেওঁলোকে বিশেষ এটা কাৰণত চিকিৎসাত হাৰিয়ানাৰ আলফা হস্পিটেলত ভৰ্তি কৰোৱা হৈছিলে, কিন্তু দুৰ্ভাগ্যক্ৰমে ডক্তৰসকলৰ গাফিলতিত আজি চামুৱেল চাংমা আৰু ৰচি চাংমাই মৃত্যুক আঁকোৱালি ল'ব লগা হ'ল। ইয়াৰ মূল কাৰণৰ আমি সঠিক তদন্ত দাবী জনাইছোঁ আৰু হাৰিয়ানা চৰকাৰক ধিক্কাৰ দিছোঁ, যাতে তেওঁলোকে অতি শীঘ্ৰেই ন্যায় পাব লাগে আৰু দোষীয়ে অতি শীঘ্ৰে শাস্তি পাব লাগে। এই উদ্দেশ্যলৈ আজি আমি নপাঘাট অঞ্চলৰ পৰা জোৰ সমদল যাত্ৰা কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ সদগতিৰ কামনাৰে আজি আমি এইখন অঞ্চলতেই, এইখন নপাঘাট গাৰো বস্তিত ইয়াত বিভিন্ন জাতি সম্প্ৰদায় একগোট হৈ আমি তেওঁলোকৰ আত্মাৰ সদগতিৰ কামনাৰ অৰ্থে আমি মৌন পালন কৰিছোঁ। আৰু সঁচাকৈ নিন্দনীয় ঘটনা যে হাৰিয়ানা চৰকাৰে কিভাৱে এইসকল যুৱক আৰু এই মানুহজনীক, এই ৰুচি চাংমাক বৰ্বৰভাৱে হত্যা কৰিলে, তেওঁৰ তেওঁলোকৰ উচিত তদন্ত কৰি দোষীক শাস্তি প্ৰদান কৰিব লাগে বুলি আমি আজি নপাঘাট অঞ্চলৰ সমূহ ৰাইজে আজি জোৰ সমদল উলিয়াই চৰকাৰ, হাৰিয়ানা চৰকাৰক আৰু অসম চৰকাৰক আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। We want justice, justice. Karbi Anglong nampi along ador keso thengpi kanghu jumpo nangpenlang. Langsolet Forest Beat keparlo nampi ajo kedamtang Jakhong niphai hini arni thengpi kanghu atum kebengtang athengpi abeng Langsolet Forest Beat Office asaikhi atum kelongdam. Langsolet Forest Beat along chokomar kekom hek ajok thengpi kanghu atum aphan kekhang kesung dokoklo pusi Langsolet Forest Beat Officer pen pachinipon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department atum nelitum ladak thengpi lot tangkomlo. Ranger de putin lang to mane o kene bang illegal klem pusi lasi ko recover kurilo dak tangkomlo. Penke laso penke ako staff ta kavedet. Ajoksi lasonlo staff lahai home guard do, staff nonke bang throksi vet. Master ruben pen hede, master bang thom bang phli. Ake forest guard bang hini pen neli inut. Lahenlo pen lasi un-edetlo ihi natu. Railway chaklo ma pu parai dampo pu bang, kene laso aphi pu nangchonghupo. Ke hap lapu nang aphi hap pu nangchongpo railway apar abang. Lasi non ma bortoman nangtum aphan choningridun alam ke lapu henlo staff kave ajok pen lasi staff inut bang nangtoi ton ke la dia pu na ranger na alam cha. Nanglitum humri-iknoi, Atur Bamboo Industry, West Karbi Anglong arlo kedo, Dongkamukam Chingribe arong along. Nanglitum humri dam-iknoi, ladak chek lapen buluka pen kasemarpon sofa set, bed, desk, tools, chair, rocking chair, lounger, chair and table, flower stand, cup pen danglok, kaprek kaprek mesen ason anam kijum pen longpon-ikji. Kachiniji aphan nanglitum 9957775291 lapen 9957767037 along humri-iknoi. Anparta home delivery avarsai sitame longpon-ikji. Nanglitum Facebook page lapen Google along tame Atur Bamboo Industry pu humri-iklote longpon-ikji. Tangte pini abirta pu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.